die Brutzeit is halt einfach was Schönes, gell? Un noch schöner war's, wenn a paar Blämen mit am Tisch stehn datten. Warum? Hab ich was vergessen? Haben mir heit Hochzeitstag? Ach, spätzi den, wennst vergessen datst. Des gspürt's dann ganz anders. Was is noch? 14. Februar. Oh mei, oh mei. Valentinstag. Oh mei, Valentinstag. Ja. Der Feiertag von alle Floristen und Gärtner. Ich bin doch net blöd und kauf heit Blämen, wenn's morgen bloß noch die Hälfte kosten, oder? Ach so. Ja, wenn des so is. Ja, was wär jetzt noch des? Ja, ich nemm die Hälfte schon mal mit, weil des kriegst dann morgen. Anscheinend müsst mer ja sparen. Wie lang hat denn unser Blämegschäft heit auf? Heit bis um 8 auf Nacht. Waren rode Rosen gerecht? Du alter Romantiker, du. Aber die Wurscht bleibt da, gell? Freilich. Servus, Jungs. Grüß dich. Hallo, servus. Aha, Valentinstag. Yep. Aber vorher bringst uns bitte noch eine. Sowieso. Ja. Merci. Und bei dir? Sind Blämen ausgegangen, oder wie? Nein. Die Mai hat gemeint, mit so 0815 Blämen vom Discounter brauch ich gar nimmer daherkommen. Sie möcht was mit Herz. Ach so? Dann warst beim Juwelier, oder was? Nein, beim Metzger. Rinderherz gibt's heit auf die Nacht mit Spammerl und Kartoffelpüree. Wird a Mordsüberraschung, mit dem rechnet die net. Ja, des glaub ich auch. Die hat ein Glück mit dir. So, jetzt haben wir noch Marmelade. Hä? Was is denn jetzt des? Ein Geschenk für die zum Valentinstag. Für mich? Ja, geh weiter. Was wird denn da drin sein? Schaust halt einmal rein. Ja. Hä, des sind ja Tulpenzwiebeln, genau. Ich bin doch net so blöd und kauf Valentinstag Blämen, wo's doppelt so teuer sind. Außerdem hast von denen viel mehr. Die brauchst jetzt bloß noch in die Erden einpflanzen und dann hast wochenlang a Freud dran. Gell? Da schaust. Ja, da schau ich. Ah, ja, mei. Gehst du in die Küch? Ja, ich schau schon einmal, was ich für a Vasen hernemm in einem halben Jahr. Kannst mir dann bitte schön ein Stickerl Kuchen mitbringen? Kuchen. Bitteschön. Was soll jetzt des? Ja, des mischt einfach alles zusammen. Dann tust des a Dreiviertelstund in den Ofen rein, dann hast einen ganzen Kuchen. Net grad a Sticki. Da hast dann viel länger was davon. Mei, des tut mir jetzt leid, dass ich net pünktlich bin. Aber du wirst net glauben, was mir passiert is. Gar nix glaub ich da. Vergessen hast unser Valentinstagsessen, gib's doch zu. Seit 2 Stunden versuch ich dich zum Erreichen und du, der Herr, der schaut mal wieder net auf sein Handy. Warst mit deinen Saufkumpanen beim Wirt, oder? Die sind ja eh wichtiger als ich. Na, des war doch alles ganz anders. Saublöd. Ich war auf dem Heimweg. Und auf einmal war da so a Nebelwand, dass ich keine 10 Meter mehr was gesehen hab. Und dann bin ich natürlich auf den Seitenstreifen gefahren. Und dann is mir von hinten ein LKW aufgefahren, weil der ja auch nix gesehen hat. Und dann bin ich ausgestiegen und dann hab ich gesehen, dass der Laster vom Zoo is. Vom Zoo, der Dings, der Affen transportiert. Ja? Und dann is bei dem Unfall natürlich hinten die Tür aufgegangen und die Affen sind alle auf die Straße rausgerannt und umeinander gelaufen. Und da hab ich dem Mann natürlich helfen müssen, die ganzen Affen wieder zusammenzuklauben. Is ja logisch. Und bei der Gelegenheit muss mir irgendein blöder Affe das Handy geklaut haben. Und du glaubst wirklich, dass ich so blöd bin, dass ich dir den Scheiß glaub? Schaust, dass außikommst, du! Ah! Ich hab gesagt, du sollst dich schleichen! Entschuldigung, die Tür war offen. Wohnt da ein gewisser Mooshammer Wolfi? Ja, warum? Ich wollt ihm nur sein Handy wiederbringen. Das muss er wohl verloren haben, wie er mir geholfen hat, die Affen wieder einzufangen. Was? Affen. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.